Atu lio ah online zong ah tu nai na van chim bang khan evangelist bantuk dit lo bantuk i ummi hna pawl kha a khi an lar ngai ve kan ti lai cu ti ral hi doh ding si lo dawt ding an si ti bantuk te zong kha hong chuak ngai. Ai ti bantuk te si tikah khan kha hna pawl zong kha vai keimah nih cun ralrin pek a hau ngai tiin ka ruah le mah le si khawh tawk in timeline zong ah kan rak pek cio hna le cu zong ah cun nangmah nih zeitindah kha hna pawl kha an biakinn ngeihnak awk sa ko ti le awk sa hrimhrim lo ti zong te kha a tawifiannak te zong van chim chih te law te cun a donghnak van kan khar piak chih te law kan ruahnak kan donghter pah te ko hna la. Si ka lawm ngai. Kha bantuk chim bangmi cu rak thlah hna u. Rak thlah hna u law Kawl ralkap ah khi an ratnak lam ah kan chiah te hna lai. Anmah sinah kan kuat hna lai i va daw hna seh. A leng khan rak daw hna hlah seh. A chung lut hna seh law daw hna seh law a ṭha lai. A leng an dawt ahcun mi an kan hrawh dih. Huaha lo an hrawh dih. Kha bantuk dawt a duh taktak ahcun va kal ko seh, nipi rawl zong va daw ko seh law i kan ram ah cun daw hlah seh. A va dawt taktak ahcun atu ralram ralkap pawl an ratnak lam ah mah tete khan kan chiah te hna lai i an dawt khawh le dawt khawh lo kha a practical in lang seh ti kha ka duh ko. Kannih cu atu hi ral hi Kawl hi kan hua hna lo dawh kan hua hna lo. A hmanmi minung lungthin nei lomi sanit tu hi atu hi kan dohmi si. Kan hua bak hna lo. A sanit a hmanmi kan a lungthin hrim in kan dohmi si. I Satan ral zong Satan dawh kan doh cu tu hi. Khakha ai fiang ma fiang lo ding. Si ahcun hi bantuk khuami zeihmanh sualnak leimi nih bom nih a thlak i a thah dihmi hna, biakinn a khangh dihmi, pastor zong a thah komi hi mah kha amah kha ka khan va chiah ka duh ngai. Ka pawng ka le khan rat hna lo hi ka zong ah hin ramchung zong ah atu ah Ukraine ah camping crusade um lai lo cu. Sibak sibak. Ukraine ah camping crusade um lai lo. Mah ca ni ni cu camping crusade caan si lo, ral tuk caan si, thlacam caan si. Khi ral tuk caan si, thlacam caan si tiin ka hmuh ve cu.